Azul, ansuf yes-wen, i neẓra mazal ad nẓer, nuɣal-d ar ɣur-wen ass-agi, ad nkemmel ameslay-nneɣ ɣef tira, ɣef imyura, ama d wid yettarun s tmaziɣt, ama s tutlayin nniḍen, imi teẓram akken taggara n ddurt-agi ad d-tili di Lezzayer tfaska tagraɣlant n yedlisen Sila. Tikkelt-agi ad d-mmeslayen ɣef tmaziɣt, imyura daɣen yettarun s tmaziɣt, imi ttemlilin aṭas n wuguren, xas ma yella tuget deg-sen ttkemmilen ssufuɣen-d idlisen. Ad d-mmeslay daɣen ɣef tmurt d wid xas ttidiren di tmurt n lɣerba, mazal ṭṭfen ar tura assaɣen akked tmurt, ladɣa tamurt n Leqbayel, xas ma yella ttarun s waṭas n tutlayin nniḍen, amedya tutlayt taglizit. Ass-agi akked Mass Nufel Buzbuǧa. Azul fell-ak a Nufel. Azul fell-ak a Muḥend, azul ɣef wid aɣ-d-yettwalin, aɣ-d-yettmeḥsisen daɣen tameddit-agi. Wagi d adlis amaynut, ssineɣ ara l'anglais am keččini, Pebble in the River, tessufɣeḍ-t-id s teglizit, wala akken i s-terram tasuqilt, Un galet dans les rivières. Voilà, aẓru deg wasif. Aẓru deg wasif. Turiḍ s teqbaylit, amek i d-nniɣ zgelina, ahya simra d tullizin atan dagini. Ahya simra d-yilin di tfaska-agi n udlis di tmanaɣt di Lezzayer, ɣer les stands Tira di Lezzayer. Di Lezzayer tamaneɣt, ad yili dinna, wagi ahya simra. Turiḍ daɣen Brut-as i wawal-iw, kif kif s tmaziɣt. Ilaq ad brun i wawal-nneɣ, akken ad nemmeslay. I wawal. Mi ara teɣreḍ, ad tettmeslayeḍ aṭas ɣef tlelli, tlelli umeslay, tlelli n umdan, tlelli ɣer tmurt n Leqbayel, ad nuɣal ar ɣur-sen, imi acḥal tikkal i d-neqqar, tikwal bezzaf neqqar-d nelha waqila nekni, on est républicain, on est moderne, on est démocrate, imi ay dayen nttalant aṭas n temsal. Mazal nxuṣ. Mazal nxuṣ. Tettaruḍ daɣen, acu-t wagi? Tagi d tasuqilt n yiwen n tektabt i uriɣ isem-is Du haut de nos potences, i suqlen di Danemark, donc, amek i s-neqqaren, le conseil n yidles n Danemark, suqlen-t ar tutlayt tadanmarkit. Fra Galliens Top, donc, Du haut de nos potences. Du haut de nos potences, terniḍ daɣen turiḍ s trumit daɣen, kif kif, akka. Algérie, banquet de nonchalance, daɣen, wagi d amud isefra. D amud isefra. I d-yeffɣen di 2009. I wagi d aneggaru daɣen, tura. Wagi Free ou Apoflukt, wagi d, amek i s-qqaren, c'est une anthologie, i d-nessufeɣ akked kra n imyura nniḍen, Zimbabwe, wayeḍ-nni si la Guinée, ma cfiɣ mliḥ. Donc, nemlal-d akk akken di Danemark, nessufeɣ-d l'anthologie-agi, nexdem iḍrisen-nneɣ. Nekk d yiwet n tullist d tamecṭuḥt i xedmeɣ dinna, i uriɣ s teqbaylit, rriɣ-tt ar teglizit i wakken ad tt-rren ar tutlayt tadanmarkit. Tella s teglizit akked tdanmarkit dinna. Teffeɣ-d di 2011. Yadra, amek armi tessawḍeḍ i wakken ad taruḍ akk s tutlayin-agi, d ayen igerrzen, imi tettaruḍ aṭas, taglizit, tarumit, taqbaylit, tadanmarkit-agi. Amek armi tessawḍeḍ i wakken tzemreḍ ad taruḍ akk s tutlayin-agi? Ḥemmleɣ tutlayin, ḥemmleɣ daɣen ad sxedmeɣ tutlayin i wakken ad issineɣ, amek i sen-qqaren, idelsan nniḍen, les cultures. Ḥemmleɣ daɣen ad issineɣ igduden nniḍen. Ɣef annect-a ahat i ttaruɣ s tefransist, axaṭer tafransist d tutlayt i yellan daɣen di Lezzayer, am tutlayt taɛrabt, mačči taɛrabt akin n lfusḥa, taɛrabt ddarǧa. Maca tutlayt tamezwarut, tutlayt n iḥulfan, tutlayt daɣen n ttexmam, tutlayt n teqbaylit. Ma ttiliɣ akked yiman-iw, ttmeslayeɣ akked yiman-iw, neɣ ma zeɛfeɣ, zeɛfeɣ s teqbaylit. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ, ur zmireɣ ara ad d-aruɣ, neɣ amek i s-qqaren, ad d-ssufɣeɣ iḥulfan-nni neɣ tiktiwin-nni s tutlayin nniḍen. Maca, xas akken ttaruɣ s teglizit neɣ s tutlayin nniḍen, s trumit, ahat ad tafeḍ iman-nni aqbayli deg-s ur iruḥ ara. Yella yiman, yerna ayen tettaruḍ, ayen f acu tettaruḍ, imi ara neṭṭef aneggaru-agi, xas tura aṭas s teglizit, ad naf yettmeslay-d tmurt n Leqbayel, ɣef tmurt n Lezzayer, Akli akka, netta ahat yessaweḍ i wakken, imi wid i d-yuɣalen akken, mbeɛd imi ffɣen s adrar, uɣalen-d i wakken ad d-nini kan sin n wawalen, uɣalen-d ar taddart, ufan iman-nsen, Akli-agi yeɛreḍ ad ifhem, ar taggara yessaweḍ armi yenɣa win akken i d-yuɣalen repenti, i sin akin wwin-t ɣer lḥebs, yeffeɣ-d, yeǧǧa yelli-s di berra, yufa-tt-id. D ayen igerrzen s waṭas, imi xas s teglizit tettaɛraḍ i wakken ad d-tefkeḍ tallit-nni daɣen taberkant ahat i tedder tmurt n Lezzayer, d wacu i d-ilulen mbeɛd imi ladɣa ssawḍen ad xedmen lufaq n tdukli taɣelnawt. Tagi d taqsiṭ i d-wwiɣ, amek i s-qqaren deg wungal akka aneggaru, A Pebble in the River. Yettmeslay-d akken d-tenniḍ ɣef wakli i ikecmen lḥebs, syenna i d-yebda ameslay ɣef teḥkayt-is, mačči kan ɣef teḥkayt-is neɣ tamacahut-is, daɣen ɣef tmacahut i tettidir, i tɛac daɣen tmurt n Leqbayel, mačči kan tamurt n Leqbayel, Tafriqt Ugafa s timmad-is. Daɣen bɣiɣ ad d-fkeɣ iman mačči kan aqbayli, iman daɣen afriqi, amek i s-qqaren i tmurt n Leqbayel, i Tefriqt Ugafa, axaṭer idireɣ aṭas di tmura n Danemark, di tmura-agi n l'Europe. Aṭas i d-iqqaren, ah, keččini mačči d aberkan, mačči d afriqi, amek akka, tfehmeḍ amek? Ttɣilin d annect-en, axaṭer nekkni nesɛa daɣen aṭas izamulen, aṭas daɣen n tmucuha, ama di tsekla n timawit, kullec. Ur nemxalaf ara aṭas ɣef wayen yettilin ɣer yegduden nniḍen, neɣ ɣer yegruden nniḍen di Tefriqt. Ɣef annect-agi bɣiɣ daɣen ad d-sbeyneɣ annect-agi. Yeffeɣ-d di Kamerun, yeffeɣ-d di Lkamerun, yeffeɣ-d daɣen di, amek i s-qqaren, di la Grande-Bretagne, di Oxford. D afud i yi-d-imudden nekkini daɣen ad ssufɣeɣ iman aqbayli, ad t-issinen anda nniḍen. Acku aṭas n yimyura-nneɣ ur ttarun ara s teglizit, teṭṭef-aɣ kan tinna n tefransist, tafransist, tafransist. Tagi ma yella nura yeɛni s teqbaylit, teẓriḍ amek? Taglizit nniɣ-as ahat ad ɣ-d-teldi tiwwura nniḍen, i wakken ad nettwassen anda nniḍen, i wacu ala. S tidet, axaṭer akken nniɣ, d tutlayt n trumit, ciṭ s teqbaylit, taglizit, neɣ ula d taɛrabt, imi yella umgarad d taɛrabt, Leqbayel ur ḥemmlen ara aṭas taɛrabt, wala d amek, ur ssawaḍen ara i wakken ad arun s taɛrabt. Netta d ttawilat, tutlayin-agi d ttawilat i wakken ad tmeslayeḍ ɣef yiman-ik, ɣef tutlayt-ik, ɣef umezruy-inek, s tutlayin nniḍen, akken d-tenniḍ, teffɣem si Tferka, Bunẓul arma d Legliz Amarikan. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ kan daɣen acku d ṣṣeḥ nekk d aqbayli, ẓriɣ amek yettili lḥers fell-aneɣ nekkni yettarun, daɣen wid icennun neɣ inaẓuren akken ma llan, ilaq ad taruḍ kan s tutlayt-ik, ilaq kan xedmeḍ kan ɣef wayen yeɛnan tamurt n Leqbayel neɣ tamurt n Tefriqt Ugafa neɣ Tamazɣa. Nekk daɣen isem-iw Nufal, nekk daɣen idireɣ anda nniḍen, ɛaceɣ akked yegduden nniḍen, nekk daɣen tella tamagit-iw i nekk. Xas akken qqneɣ d ṣṣeḥ ɣer tmurt n Leqbayel, mais tella daɣen Nufal, tamagit-iw deg yiman-iw nekk. Aṭas ur yefhimen ara annect-agi, axaṭer timagitin mačči kan d yiwet. Tina kan, ɛaceɣ di Danemark, ẓriɣ belli wwiɣ-d ciṭuḥ seg ugdud-nni, seg yidles adanmarki. Ma teɣreḍ H. C. Andersen, neɣ Søren Kierkegaard, neɣ ad d-lemdeḍ aṭas seg-sen, rennun-d i yiman-ik. Keččini seg wannect-en ahat daɣen ad ternuḍ i tsekla taqbaylit, ma tettaruḍ s teqbaylit. Yerna nufa daɣen ar ɣur-k keččini, ama deg wagi, ama deg wagi nniḍen, ladɣa Brut-as i wawal-iw, akken tettaɛraḍeḍ tikwal i wakken ad d-tiniḍ tidet, xaṭer tikwal nekni nḥemmel ad d-nini ngerrez, nelha, ladɣa wid yettarun neɣ imeɣnasen, nettcukra ciṭ i wakken ad d-newt deg yiman-nneɣ, ad d-nini ahat dagi nxuṣ, nekni d igduden am wiyaḍ, llant temsal ar ɣur-neɣ, llant anda nniḍen, niwar ad d-nini Leqbayel, tajmaɛt, tagdut, am akken kulci igerrez, netta d lekdeb. Mačči d tidet, axaṭer ilaq ad nexdem aleqqem. Aleqqem neɣ la déconstruction, ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-iniɣ awal-agi akkagi. Aleqqem, ilaq ad nleqqem daɣen ayen akken n dir deg yidles-nneɣ, deg wansayen-nneɣ, di leɛwayed-nneɣ daɣen, ɣef wacu ala. Tameṭṭut, ilaq tameṭṭut ad tesɛu amkan-is di tmetti taqbaylit akken iwata, akken tella di lqern 21, mačči ad nuɣal ar deffir. D annect-agi nebɣa ad nleqqem di tsekla, ama di tsekla daɣen, nezmer di tsekla ad nemmeslay ɣef tuzuft, le sexe, ayɣer ala? Acku nekni d imdanen i nella am yimdanen nniḍen, d imyura am yimyura nniḍen, nettxemmim daɣen ɣef tuzuft, nettxemmim ɣef isental nniḍen n ddunit, anda ar ɣur-neɣ nekni ccɣel mu mačči ḥram s unamek adini, s leɛwayed, s wansayen-nneɣ, ad d-nini ala, ur ilaq ara ad d-nemmeslay ɣef annect-a. D tasekla, aṭas n yimeddukal, nxeddem akka tikwal taɣuri akka, ama di Fransa, ama di tmurt daɣen, ttḥussun am akken ilaq ara d-yini annect-nni. Tasudent, ulac i yifen, amek i s-qqaren, tasudent di tudert n sin yemdanen yemyeḥmalen, nekkni nḥeṛṛem-itt neɣ nṛejm-itt s wansayen neɣ s ddin. Ɣef annect-a daɣen, tasekla ur ilaq ara ad tili, amek i s-qqaren, ad ilint tlisa n ddin neɣ n wansayen deg-s. Ddin i k-yehwa, tineslemt neɣ tin i k-yehwa. Ilaq ad neffeɣ seg-sent, i wakken tasekla ad tili d tasekla, ayen bɣiɣ nekk ad t-aruɣ, ayen ḥulfaɣ nekk ad t-aruɣ, ur ilaq ara ad xedmeɣ iman-iw tilisa, acku aṭas i ixeddmen tilisa i yiman-nsen, acku sɛan une pression, sɛan, amek i s-qqaren, iserdasen n wallaɣ, n wallaɣ, iserdasen daɣen n tiktiwin, wa d baba-s, wa d yemma-s, wa ma sliɣ nekkini i baba neɣ i yemma neɣ i twacult-iw, ur ttaruɣ ara, ad ḥebseɣ tira. Akken ilaq ara taruɣ, d tidet, zik daɣen ccna, tira, am akken d ayen ara yawin daɣen ayɣer, annect-agi daɣen ahat tettas-d, d ayen ara d-yawin daɣen ahat yiwet n temsalt nniḍen, imi nemmeslay-d iqal fell-as mi nettheggi tadwilt, s tidet, nenna-d zgelli tella tfaska di Lezzayer, Sila, aseggas-agi ad d-mmeslayen ciṭ ɣef tira n tmaziɣt. Illa tmeslayt-agi daɣen tamaziɣt, ilaq ad tefk aɣrum ad d-nini akkagi, axaṭer aṭas, akka am keččini am wiyaḍ, llan wiyaḍ i d-yusan deg umkan-ik, ad k-inin nettaru, meɛna ur nettkel ara ɣef tmaziɣt-agi wakken ad tečč aɣrum. Di kra n temsal daɣen i yessawaḍen ahat imawlan, wakken tarwa-nsen, ad k-inin mi ara iɣer tamaziɣt. Mi lukan yeẓra mmi-s-nni mi ara iɣer tamaziɣt, ama yura, ama yecna, ama ixdem amezgun, ama yeẓra ahat yesya ar zdat, ad s-tefk aɣrum, ad s-tefk amkan-is di tmetti. Mačči kan d annect-n, a Dda Muḥend, llan aṭas n tɣawsiwin n wid nxuṣ, ad d-nini daɣen réseautage. Nettwali acḥal n tdukliwin i yellan dagi di Fransa, ur nwala ara une fondation anda ad ɛawnen wid yettarun, anda ad xedmen ayen umi neqqar di tmetti anglo-saxonne, le fundraising, ad jemɛen i tadrimt. Nekkni nesɛa-tt ar ɣur-neɣ, xeddmen annect-agi tiwizi, ad jemɛen akk idrimen i uzgar, neɣ ɣef acu ur tt-nxeddem ara idlisen. Akken imyura-nneɣ ad qqimen ad ttarun, ad xeddmen, ad ttkemmilen daɣen, axaṭer di tira ama s teqbaylit neɣ s tutlayin nniḍen, taqbaylit mačči tamaziɣt, axaṭer ur cukkeɣ ara ssneɣ tamaziɣt nekkini, d taqbaylit i ttaruɣ. Wagi d asentel nniḍen ahat. Wagi d ayen nniḍen daɣ. I wakken ad tili tmezgit, la constance. Tamezgit-nni ilaq ad ilin idrimen. Tamaziɣt neɣ taqbaylit d ṭṭrad, ṭṭrad ilaq-as udrim. Adrim, ilaq medden daɣen ad s-inin, ttmuddun i les galas, ttmuddun i tebyirin, ttruḥun anda nniḍen, ttaɣen-d idlisen nniḍen wid yettaɣen. Ɣef acu ala taqbaylit-nneɣ? Ɣef acu ala nruḥ ad nwali amedyaz ad iɣer tamedyazt-is di lbar-ihin neɣ di lqahwa-ihin? Ur s-nettmudd ara 5 euros neɣ 20000 di tmurt neɣ 30000 neɣ ɣef acu ala. D annect-agi ilaq ad nxemmem fell-as, acku ma nebɣa ad nkemmel ar zdat, ama d taqbaylit, ama d ansayen-nneɣ yelhan, ama akk timetti-nneɣ, ttexmam-nneɣ, système de pensée, ttexmam-nneɣ d ayen nniḍen, ilaq ad nɛawen, ilaq ad nekcem idlisen wigi, ilaq daɣen ad naweḍ idelsan. Ilaq daɣen ad ilin, s tidet, ad ilin idelsan nniḍen. Yiwet n temsalt nniḍen am kunwi daɣen, nebda-d fell-as, am kunwi am wid i d-yusan uqbel d inebgiwen deg umkan-ik, imi tettaɛraḍem akkagi i wakken ad tefkem si teqbaylit ɣer lberrani, neɣ tettawim-d si tmura tiberraniyin i wakken ad txedmem tasuqilt, ad tt-id-terrem ɣer teqbaylit. Ilaq daɣen aḥric-agi ad s-nefk amkan, imi aṭas i nura, ma beṣṣeḥ nura kan ɣef yiman-nneɣ gar-aneɣ. Ur d-newwi, ur neɛreḍ i wakken ad nmudd s tutlayin nniḍen mebla tarumit i Iṛumyen. D tidet, tasuqilt telha, neɣ asmuḥyet akken i s-yeqqar Saɛid At Mɛemmer, neɣ aṭas nniḍen i ixeddmen annect-nni, am Muḥend Aɛrab, Meẓyan Kezzar, aṭas n yimdukal-nneɣ. Akken i k-d-nniɣ zgelli, tadrimt ilaq. Tira ilaq-as tadrimt, idlisen ilaq i wakken ad d-ffɣen, ilaq-asen tadrimt, i wakken daɣen afud, i wakken ad nmudd afud daɣen i widak i yettarun, ilaq tadrimt, ilaq tadrimt. Ilaq ad nissin daɣen ad nmudd tadrimt i wakken ad tkemmel teqbaylit-agi, i wakken ur tettruḥ ara, axaṭer aṭas i s-yeqqaren tura ad tettruḥu teqbaylit-agi. Ilaq ad nexdem annect-agi. Xaṭer ma ttwaliɣ kunwi akkagi d ilmeẓyen, s wigi d-yettasen ukka ar ɣur-i, am keččini, a Muḥend, am Meẓyan, a Muḥend, akka aṭas n yilmeẓyen i yellan, tettarum, tesɛam akkagi tabɣest, tebɣam i wakken ad tarum. Ad twaliɣ si tama nniḍen, akken i d-tenniḍ, aṭas n Leqbayel neɣ sɛan tadrimt, mazal ur ssinen ara ad tt-fken deg yidles. Ttmuddun-tt ahat dagi di Fransa, di lqahwa, ad yaɣ lqahwa, ad yaɣ asensu, l'hôtel di tmurt, ad yaɣ afurgu, ad yaɣ, mi ulac win ara iɛerḍen ad s-yini ad xedmeɣ tamsalt deg yidles, ama d idlisen, ama d ayen nniḍen, zemreɣ i wakken ad rebḥeɣ, mačči d lɛib ma yerbeḥ idrimen deg-s. Ilaq, ama d idlisen, ama d adlis, ilaq ad yesserbeḥ imawlan-is, maca mazal ulac tamsalt-agi ɣer ɣur-neɣ. Ulac tamsalt-agi n la promotion, ama di, mačči kan d idlisen, même ula d inaẓuren i iqeddcen taẓuri nniḍen, am ccna neɣ taseklut neɣ ayen nniḍen. D ṣṣeḥ, xas uɣen l'hôtel neɣ lbar neɣ lqahwa neɣ ayen i s-yehwa yuɣ-it, yezmer ad yefk ciṭ n tedrimt i wakken imyura-agi neɣ inaẓuren akka ad rnun axeddim. Annect-agi ur d-nenna ara ala, iẓɣal-agi iɛeddan ruḥeɣ ɣer tmurt, xedmeɣ akked kra imeddukal, Ɛmer Lɛufi, Cemmax, Muḥend daɣen, aṭas n yilmeẓyen di tmurt n Leqbayel. Nexdem yiwet n tfaska tamecṭuḥt n tmedyazt deg uxxam n tmusni i yeldi yiwen akken, isem-is akken tura, i yeldi yiwen yezdeɣ di Lalman, yexdem akk ddunit-is di Lalman. Yuɣal ɣer tmurt, yexdem d agaraj kan akkenni, yerra-t d tazeqqa n tmusni, axxam n tmusni, anda qqaren yilmeẓyen imecṭaḥ si 5 iseggasen armi 60 iseggasen, qqaren deg-s taqbaylit. Nruḥ nexdem din yiwet n tfaska, anda nbeggen-d tutlayt taqbaylit, anda llant tmucuha, usan-d yimɣaren, usan-d temɣarin, usan-d imecṭaḥ, wa iɣenna-d, wa yeɣra-d asefru. D annect-agi i nebɣa daɣen ad walin yimdanen, ad t-id-beggnen daɣen yimdanen, i wakken daɣen ad mudden amedya i widak nniḍen yesɛan tadrimt ad xedmen annect-agi. Xaṭer lemmer yal, amek i s-qqaren, taddart tesɛa axxam n tmusni-ines, anda tella tsekla, anda tella tẓuri s umata, annect-nni ad imudden tabɣest i medden ad ɣren, i wakken daɣen, amek i s-qqaren, tidukliwin i yettilin di tmurt, ad sbeɣsen wid yettarun s teqbaylit, ad ten-id-ɛerḍen, ad d-ɣren acu ttarun, medden daɣen ad xedmen l'interaction yid-sen, ad mmeslayen yid-sen, ad qedcen ameslay yid-sen, f acu d-tenniḍ annect-a, f acu d, tfehmeḍ? Nekkini lemmer ufiɣ ad d-aseɣ ɣer dagi, ad sqerdceɣ, wagi d amedya, ayen i d-uriɣ dagi. Mačči tadrimt, ixuṣ waya, ixuṣ wala. Tfehmeḍ amek? Ad truḥeḍ anda nniḍen, win ixemmen la promotion deg winat di tiliẓri neɣ d acu, ad yelhu deg wacu, deg usental i yettaru neɣ d acu. Mačči deg iɣeblan i nettaf di tira, neɣ i wakken ad nessufeɣ idlisen-nneɣ. Keččini ansi akka, ansi d-tekka tira-agi-nni, si zik-ik tettaruḍ? Wasmi ansi d-tusa armi tessaweḍ i wakken ad taruḍ akken i nniɣ? I wakken ad k-d-iniɣ, le déclic melmi d-yebda ur cukkeɣ ara zemreɣ ad k-d-iniɣ, meɛna 17 n sna akkenni, yezmer lḥal uqbel, axaṭer amdan i wakken ad yaru ilaq-as ad yettarra ar daxel aṭas i wakken ad d-yessufeɣ, neɣ xaṭi. Qqaren-ak wid yettarun d wid yeqqaren, d imeɣriyen imeqqranen, qqaren aṭas i wakken ad d-ssufɣen ciṭuḥ. Ttruḥuɣ, asmi lliɣ akken 14, 15 iseggasen, ttruḥuɣ ɣur jeddi, Ḥemmu. Ttɣamaɣ yid-s, ad ffɣeɣ si lycée, qqimeɣ yid-s, iḥekku-d akken timucuha, daɣen yeḥfeḍ aṭas isefra ma wid-ines, wid n Si Muḥend Muḥend, wid n kra daɣen imedyazen n taddart deg Iflisen Umellil, di Tizi Ɣennif. Akka, ahat seg wannect-nni ddmeɣ-d aṭas ɣer ɣur-s, xas ur d-ddmeɣ ara isefra-nni i d-yeqqar netta, mi ddmeɣ-d tahregt-nni, l'inspiration-nni i yesɛa, i wakken ad d-yessufeɣ, wala ma s timawit, xaṭer netta ur yessin ara ad yaru, ula d isem-is ahat. Ahat seg wannect-n, nekkini qqareɣ seg wannect-n, ur ẓriɣ ara. Syin akkin bdiɣ ttaruɣ akkaki kra n isefra, kra n tullisin timecṭaḥ, kra n tiktiwin i d-yettasen s aqerru, ama s tefransist, ama s teqbaylit. Dɣa mi d asmi sawḍeɣ 17 iseggasen, suffɣeɣ-d yiwen n wungal, semmaɣ-as Espoir déchu, di tezrigin dagi di Fransa, yella di tmurt daɣen. Ameɛna ẓriɣ amek tidlisin, timsezrigin, cwiya kan tikwal, Suffɣen-t-id akk s waṭas n tuccḍiwin, kullec. Ixuṣṣ s waṭas. I sin akin turiḍ-d aṭas, ar taggara ad nemmeslay ciṭṭaḥ ɣef Yasin Mraymi, d netta ara afen di Lezzayer ma yella ruḥen wagi, dawen, maca meqbel kan bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer wagi aneggaru-agi s teglizit, ɣer Wakli, yadra Akli d aqbayli n wass-agi? Akli d aqbayli n wass-agi, d yiwen n umɣar i yeffeɣ usirem, acku akken i yura dinna, deg wungal-agi, d yiwen i ikecmen lḥebs axaṭer yenɣa yiwen, repenti, d arebrab, icukk d netta i s-yiwin tameṭṭut-is, i s-yesserɣen axxam-is daɣen, d lǧar-is, maca daɣen d mmi-s i yiwen i yexdem lgirra, ṭṭrad mgal Fransa, di 54, 54 armi d 62. Netta mi yekfa ṭṭrad, yebɣa ad yeqqim deg uxxam-is, yugi akk, amek i s-qqaren, les postes-nni i s-tefka ddewla i wakken ad ten-yexdem. Yenna iman-is ad uɣaleɣ ɣer taddart, ad qqimeɣ d ameksa, ur d-wqiɛ ara akk deg urar-agi n lbulitik, n tsertit. Maca akka, tbeddel ddunit-is asmi d-tewweḍ rrebrab, ur yebɣi ara ad yeqqim, yeẓra, xas akken yeẓra belli adabu azzayri ur ixeddem acemmek, neɣ ma d netta i d-ixelqen rrebrab-agi, netta, même netta ur yeẓri ara. Ihi, yerfed leslaḥ i wakken ad iḥareb ɣef uxxam-is, i wakken ad iḥareb daɣen ɣef taddart-is. Syin akkin, axaṭer ur yebɣi ara ad imudd idrimen, tadrimt-nni n lǧihad, i mu qqaren nutni lǧihad. Dɣa serɣen axxam-is, ukren tameṭṭut-is. Netta ur yesɛi ara arraw-is, axaṭer yella yiwen n lkapitan i s-ixeddmen la torture di lweqt-nni n Fransa, isem-is, deg wungal isem-is La Peine. La Peine. La Peine. Ixeddem-as akk, amek i s-qqaren, la torture, ixeddem-as sslukat-nni n trisiti, ama deg yidmaren-is, ama d ukessar, d lqarara. Annect-nni ur yezmir ara netta ad d-yefk, amek i s-qqaren, ad d-yefk dderya, ur yezmir ara ad d-yesɛu dderya. Iɛac s wannect-nni, iɛac s wannect-n, yekreh iman-is s wannect-n, aṭas, iẓur-d aṭas n, amek i s-qqaren, imejjayen, ṭṭelba, iderwicen, ur yufi ara ɣur-sen. Yezweǧ daɣen akked waṭas n tlawin, tlata, i wakken ad d-yesɛu, yuɣal dayen. Almi d taneggarut, isem-is Zira, tameṭṭut-agi-ines i s-ukren irebraben, yeqbel ad yeqqim yid-s, teqbel nettat daɣen ad yeqqim yid-s, axaṭer yessextar-itt, yenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad truḥeḍ, ruḥ, ad truḥeḍ ad tbeddleḍ ddunit-im ɣef yiman-im." Nettat xaṭi, teqqim yid-s. Yiwwas, mi akken llan xeddmen ratissage di taddart, deg umadaɣ iqerben ɣef taddart, teffeɣ-d yiwet n tmeṭṭut, tewwi-d yiwen, amek i s-qqaren, ugrud amecṭuḥ. Ufan-tt terbaɛt-nni n Dda Wakli, axaṭer netta i yellan d aselway n yiwet n terbaɛt i ixeddmen akk annect-nni, teẓriḍ amek, patriote-nni irkul. Tusa-d tmeṭṭut-nni, tenna-yas akkagi, tenna-yas d yelli-s n Zira. Tella yiwet n temɣart daɣen, ansayen n teqbaylit, tamɣart taqbaylit, isem-is Nanna Lǧu. Tsemma-yas, nettat i s-isemman ɣef lasem n tmeṭṭut-nni-ines i yukren irebraben, Zira. S wannect-n, netta ikemmel lḥal, asmi d-ffɣen, d-uɣalen irebraben ɣer taddart-nni, ikemmel yiwen urebrab yesserhab deg-s, yesserhab deg Dda Wakli, axaṭer teqqim-as akken di tyersi, amek akka waki yerfed leslaḥ mgal-nneɣ, yella yettanǧaɛ-it, yettprovoki-t, yettanǧaɛ-it aṭas. Ami d asmi tewweḍ lḥedd-is, yenɣa-t. Yenɣa-t, yekcem lḥebs. Yekcem lḥebs, maca ur t-yenɣa ara, axaṭer iruḥ daɣen ar, amek i s-qqaren, ar chef de brigade, isem-is Rambo. Yenna-yas a wlidi, akka, akka. Yenna-yas ur nezmir ad nexdem acemmek mgal-nsen, axaṭer lmuṣalaḥa lwaṭaniya, ayennat, wala amek. Maca syin akkin yekcem lḥebs, yugi ad yaru i Berzidan, yugi ad yaru akk i, amek i sen-qqaren, imḍebbren. Imḍebbren i wakken ad d-yeffeɣ, axaṭer yeṭṭef di nnif-is. Ḥekmen-as di tazwara lmut, yuɣal 25 n yiseggasen, yuɣal 15 iseggasen. Syin akkin yeffeɣ-d si lḥebs, ur yeẓri ara amek i d-yeffeɣ si lḥebs, nitni présidentiel, yeffeɣ-d si lḥebs, yuɣal yeɣleq akk ɣef yiman-is, yenna-yas dayen, tura ad idireɣ i Zira. Yuɣal ur ttidireɣ ara i win nniḍen, ad idireɣ i Zira. Yeqqim ciṭ usirem. Dqiqa kan, imi yekfa-yaɣ lweqt, mazal aṭas n temsal. Neɣ qrib teḥkiḍ-id, mi llant temsal nniḍen, ma bɣan ad t-id-aɣen wid i ɣ-d-iwalan, i wakken ad ɣren xas s teglizit, ahat ad d-yas wass ad d-terr teqbaylit, neɣ ad ɣren taglizit iqbayliyen. I wagi-nni, a Si Mra, dqiqa kan, imi d wagi tzemrem ad t-tafem i Lezzayer, di Lsila, ɣer Tira, tuzrigin neɣ les éditions Tira, tzemrem ad t-tafem, a Si Mra. Ahya Si Mra, tina n Muḥya, Ahya Si Mra. D amud n tullisin anda d-mmeslayeɣ aṭas ɣef wid rran medden d iderwicen neɣ d imehbal, akken neqqar ɣur-neɣ, nutni ur hbilen ara. Kkaten ama di tmetti, kkaten ama di ddin, axaṭer ur ilaq ara neqqim kan di tinna n politiquement correct. D aderwic yekkat di ddin, yettawi-d, mi s-qqaren les arguments-ines, yeqqar-d acu yettxemmim, d tagi daɣen d tilelli n umeslay. Yekkat ama deg udabu, yekkat ama deg yemdanen, yekkat, voilà. Mačči kan annect-agi, yella daɣen tayri gar ubabat d memmi-s, tayri gar umɣar akked temɣart-is yemmuten, yettruḥu ɣer uẓekka-s, tettban-as-d tfekka-s akken ɣef uẓekka-nni, yettmeslay yid-s, lɣaci ḥesben-t d aderwic, netta xaṭi, akked temɣart-is i yettɣama, yettruḥu yal ṣṣbeḥ ɣer uẓekka-s, yettuɣal s axxam, d annect-en i d ass-is. Ḥbiles daɣen, Ḥbiles yeznuzuyen sserdin, ad iɛeddi seg Banduten ama d Ayt Yiččir, yettsuɣu, yettɣenni daɣen, yettɣenni Maɛṭub, yettɣenni Lḥesnawi, yettɣenni Qeṣrayen, yettɣenni Farid Faragi, tamnaḍt n Farid Faragi, Iflisen Umellil. Yeznuzuy daɣen, yeznuzuy sserdin-ines. Yettmeslay akka, ad yemlal imdanen, yettmeslay yid-sen. Aṭas n tsertit i yellan deg-s, aṭas daɣen n ayen yellan di tmetti taqbaylit. Ayen yellan icudden ɣer tmetti taqbaylit. Wagi-nni ma tebɣiḍ, ad k-sextireɣ, awi-d yiwen ad nsellek yes, xas yedda-yaɣ wakud, meɛna xtir-d win i k-yehwan. Walakin, wagi isefra, mi akka, drut-as i wawal-iw d isefra, d amud isefra, i wagi mazal-it yettnuzu di tmurt, yella neɣ? Ur yelli ara di tmurt wagi, yella kan di, amek i s-qqaren, di Lulu, di internet, ulac-it di tmurt. Di internet. Ulac-it di tmurt. Ayen ihi ma tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ akka yiwen ciṭ kan akka, yiwen umecṭuḥ, ad nsali yes. Atan ɣur-k, ihi. Ih, yehwa-yi, izdeɣ-iyi usirem, am tawla neɣ d tisselbi. Di lebɣi-w, di tmussni-w, ur sɛiɣ lbaḍna. Ldint tewwura i ccbaḥa, tayri d unerni. Ih, ttaḍsaɣ, yehwa-yi, ṛwiɣ anecreḥ, tweqɛeɣ-iyi. Deg ugni-nwen kra yellan yerwi, ula d win yeḍsan, win yeṛwan d amcum ur yeswi. Yak ur yukir, ur yenɣi. Ih, ad ceḍḥeɣ alamma tecfa-yi tidi. Urar n teɣtest ur d iyi-yehwi. Ttuɣ asxenfer d umeṭṭi. Tanemmirt. Tanemmirt-inek. D wayen igerrzen s waṭas, akken twalam, Nufel Buzbuja, ihi, yura, yewwi-d wagi d amaynut, wagi s teglizit, akka, Pebble in the River. A Pebble in the River. Pebble in the River, ula d nekkni neqqar taglizit, d ayen igerrzen. Akked Ahya Simra, ladɣa wagi ad tafem di Lezzayer, ma la truḥem taggara n ddurt-agi, ad tafem dinna ɣer tuzrigin Tira. Tira. Tanemmirt tameqqrant imi d-terziḍ ar ɣur-neɣ. Tanemmirt i tnubga-agi-inek a Dda Muḥend, tanemmirt i brtv. Bla mezya, tanemmirt i kunwi i d-yeqqimen yid-neɣ, qqimet d wahil n Berbère Télévision, ad uɣaleɣ ɣur-wen azekka, ǧǧiɣ-ken di telwit, ar timlilit.